Chat jur be. Wan ki bukan. Oh, bai da wan do. Ra um kai te. Ai, ai na. Hani yo sa koi. Phi yo sa koi. Ni khi phi chini. Yo phi nangkong. Hoto wa wan ni, hoto wa nabta sa koi sa. Ye ma ai, bo em leh bakla ko ma ai. Aha, leh bakla na em re. Yo phi nangkong to nga em jingmut sakhiat ya ka sa koi sa. Kam lai tæ, watang chis kyntien jok khana kre tæ nga. Yo phi nangkong, pdiang na phi em pdiang ka nga. Yo phi tene kamni na sa. Phi tæ malik yong ka petrol pump. Kang. Yo phi ma teng bai ka police. I wan ka da em i hei drok. Tæ, sñiawthooh i phi, wa ku drok, wa ku rap em la tæ phær ba nang ma. Hei, kong to pong ong phi kam tæ, tæ wa drok, tæ wa yo. Yo phi, mi ya tæ em pong tæ ka yo ka drok sa. Yo phi nangkong to wa nga kam bru em ru pa iti dur dar sa. Yo wa mit jinglong, mit urok sa. Wat i khi i khan da yo man ka bru wa terdong khi ha. I bua na ai chong re ha nga. Tæ kam ong tæ phi tæ, tæ da yoh phi yoh ka yung ka sem ka drok. Tæ i maya hi tæ chong re hei yoh hei drok. Kam ong phi tæ sñiawthooh phi. Ha yung le yoh phi ma. Ko khi chitom se em ru ong no sora ko nui nui khi le. Chi sien da khi ko tæ khi ko ho dep hi. I tæ nai kong nga le. Da yoh i o yoh se to wa yoh su ka le yoh phi to i tæ se. Wa start ka. Hei ni nu liang le man ko bru biang se. Ar man ko pli wa dok le. Yong wa da nud phi wan ha yung ma mi sa maya phi kam tu maya phi du lo sne ktien e maya phi kam na dok ko da nud hai. Katæ le chong ri bua ha nga, i bua da chong ha ka wa phi hai. Tæ chinu the lai ka kong? O lai ra om go. Tæ khublei chibun kong wa da pdiang phi nga, bad nga skhem le, o ka le nga jan sien nan pdiang da phi tæ, ka jan dam phi tæ pdiang tæ i sñiaw i ka. Tæ kong tæ katæ le, da chano to wa office le, er khang ka, to mi tæ ne bu ne. Tæ kong tæ le u khre lai yo, to da chan hai tæ. Yang ma u dei da ka cha? He kong, i nan chan tæ, manda poi na vi por da di na. Ma kong tæ la ya. Ta. La yo tæ yo ka mo wan. Wa yo maya wa ka do ko. Da wan pha khon. O bai, phi ki yin phi to. Tæ psi si yam. O bai, wan tu ma sine. Khon, em om em mo tu sa da pynpaw pha. I ki bai. I tæ maya. Ki dam hwam to khon. Bai, nga se hap kyrdan re wa pdiang ya tæ jingtyrwa yong o. O bai, em tæ em bai tangwa em pdiang wa. Yo pha khon mo to da wan mo ka tane ni se. Ong mo kam ni ne. Khon u bru wa nud u poi ha yong, u bru wa hoi he. Itæ nai kam tæ hi bai tæ mut o nang kynjoh ktien o na phi. Hon tæ yoh chwa bi u pynpaw ya phi. Khon ka rai du wa pha don hai. To bai. Ai ngap dep khi cho o ma bai. O sir, nga mut o wan chini u lai khih bing o. Tæ nga kwah ong phi nga wi kam da pdiang phi mo, pdiang phi mo tæ wa ong phi. O sir, nga la mut wan chini. I bynta i tæ ro i se. Khublei chibun tæ wa da pdiang phi ni i sñiaw i phi. To sir, nga la kloi u pdiang phi. Kam u maya yong nga u ne le chirta. Katu ham ong de nga sa sñiaw saram o. Pynman i nga tæ kam tæ u maya yong phi. Kani ni, huni mynsiem o, wa poi po hei jingim yong nga. Um sa kwah o u jngai u lai, mynda em po hajan yong nga. Da neh skhem katu heini, chirup wa phai hadooh wa kut ki sngi. Lada hei duk hei duk hei jingduna, ya phaw kdup o ya Namrata. Kini sa hobby kitæ ka yung wi chong ei. Ha, kam ni tai, bia da chirup ki mo. Ati bia da u poi pyrkhat mo. Han bia ma ong sa nang em ka lad ka luti yong nga, bia em lad di da mo. Heini sa ong ki man bichar yong kiwi. Pynye i u toh ko. Tang kattæ le, Blai kyrkhu kyrdoh u ya phi. Chong ki sana? Oo, chong ki ha. Phi poi phi sini? Chong poi yong. Ki em pynyoh ka slai ya. Yoh phi, da nga noh, mut u ong ya phi. Dang ini sñiawthooh ki ni kyntien bichar, phi ya man da bichar yong kiwi. Sa pynye i ku bichar yong kiwi. Tæ nga ong poi phylla, phi ya ka kyntien bichar man ko kosi, ko si pynye i hi. Os tæ sona, nga la pyrkhat sang nga. I por rang ki ka soki. Ati ya, siro o sar. Kynmaw wa tu kyntien klam i ka, kamnu kamnu ra. Sñiaw pynmong e i pynye ngai ngai hi, tu kyntien klam i ka. Os tæ phi. Mtoh i ruh phi le, ka jooh i ko kani han pia ya klam i pynarngot. Bichar i du yong kiwi. Han pia tang ya i lem tep i u pait. Nga pathan kani u suk o wa toh de emlang ki kattæ hi wat chirup. Ha? Kani dep chirup ki mo? Ho os tæ ong i phi kani dep chirup ki ya ni. Katni wat yoh ki yoh han pia tæ pyrkhat sang ko ya nga. Pyn ya nga hi. Ini se katu pynkhyrngit ko ya i, pyn ya i hi. Mynhoi bichar i yong kiwi, to u pait cha i, pyn ya i ya i. Os tæ sana ti kin ong pli to hi. Tæ le por le mien. Tæ ei chang ni por. Ha o to phi da ngam tæ phi. Lai suk ma. Ata, ki la chang sa. Phi ki paidbah, ko pait ya kani ka video ki yong i, wa da man ko ko short le, hynrei e khublei i phi, phi bynta wa phi da kyrchan phi i na ki por chi ki por. Tæ ha kani ka khyllipmat le, kamwa da yoh phi yoh, wa ka jingbichar i man ko ko si ya i kiwi phi wi ki bru, tæ ka da kamtæ na ka liang yong nga, kyrpad i phi wi phi wi mynhoi u bichar i yong kiwi, u pait cha i pyn ya i ya lade hi. Tæ khublei chibun. Tæ kyrpad i phi wi paidbah, sñiawbha e support lang i, lada man kani video ko wa ong ba ko wa ku, tæ u lai share biang i, tæ lada ho ra sñiawthooh i khlem ba jing support i phi paidbah, tæ poi china china le. Tæ kini tæ man kini ka channel Laskein, nguruk le, tæ sñiawbha ka na pyrtuit na ki actor, na nguruk le ini. Na pyrtuit nga to Marlon K. Sakam, na Laskein ni. Na pyrtuit nga to u Habong Isna, na ni Laskein ni, Blai Bun tæ. Tæ pyrtuit yong nga ka Sona K. Syngkon. Pyrtuit yong nga ka Sona K. Syngkon, na chnong Laskein. Nga.